Henry Maceda. Aga na! Morning hirit na sa DZGB. Kaiba, ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Terindog. Morning hirit, programang maugma, pamparelax pagkaaga. Mga baretang maiinit, mga pangyayari sa kapalibutan maging sa ibang nasyon asin sa kinaaban. Ay, gusto ko yan! Serbisyo publiko asin kamugtakan kan panahon. Igwa kita ka iyan. Kana talaga, Henry M. Kaya gusto kita. Wala nang iba. Ang lalaking hindi inuumaga. Sa programang ini, bawal ang kidi, bawal ang babloy, bawal ang murusot habang naka-morning hirit. Ngunyan, uya na si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sa pagmata mo pagkaaga, ang radyo buksan mo na. Impormasyon, Consuelo Barreta, sa DCGB makukuha. Isyong seryoso o kaduratan, si Henry M. ang bida dyan. VP Henry Maceda, siya ang the best, warang iba. Henry M. in the morning, Henry M. sa hapon, Henry M. sa morning hirit, Henry M. sa pinky on, tutok lang sa DCGB, uuna gasta banggi, magkape kita with VP Henry, nga ring happy. Henry M. in the morning, Henry M. sa hapon, Henry Gising na! Morning hirit na! Kasama si Henry Maceda. tutok lang sa DCGB, uuna gasta banggi, VP Kay ganda ng umaga pagkasama si Henry Maceda. Yo! Ang lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan, Henry Sa M. sa pagmata morning mo hirit. pagkaaga, ang radyo buksan mo na. Impormasyon, Consuelo Barreta, sa DCGB makukuha. Isyong seryoso o Yes. kaduratan, Paminsan. si Henry M. ang Ah. VP Henry Maceda, La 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 la. Sabay. Henry M. In the morning, Henry M. sa hapon, Henry M. sa morning hirit, Henry M. sa pinky on, tutok lang sa DCGB, Una gasta banggi, magkape kita with VP Henry nganing happy. Again. Ha? Oh, siyempre. Henry M. sa hapon, Henry M. sa morning hirit, Henry M. sa pinky on, tutok lang sa DCGB, agas tabanggi, kan DCGB, yeah! Kape. Terindog na. Magandang morning, Pilipinas. Mga Bicolano, sen manapartikan mundo. Kumusta kita dyan? Kami po nagpaabot giralinin pangumusta sa lambang miyembro kan bilog na family. Hanggang po kitang 7 o'clock in the morning sa DCGB. Sa programang ini, bawal ang kirit, bawal ang babloy, bawal ang murusot habang naka-morning hirit.
Good morning mga lola, mga lolo, mga Mr. and Mrs., mga senior citizen, mga kasambahay, mga professionals, mga daing trabaho, may mga trabaho, mga baby, mga babies, good morning. Kumusta ka mo? Kasabay niya to mga tugang sa technical department si Ronald Baldo, newsroom, news manager Mar de la Cruz. Sa lawas, Mega Force Patrol para sa mga bareta in the morning. Headlines kan mga bareta sa Lado National. Oy, sabi ni Pading Ray, Filipos nga niya pa di, 236. Day ka mo maggibolin anuman para sana sa diring karahayan, tanganing maghambog sa kabaga, kundi sa kapakumbabaan. Ibilang nindo na mas marahay ang iba kisa sa indo. Mayo nin sisay man na maghanap kaan sa iya. Kan sa iya sa nang ikakarahay, kundi kan ikakarahay man kan iba. Arogo nindo si Kristo. Danay na nasa sa iya ang pagka ni Diyos. Alaga day siya nagdayupot na pantayan ang Diyos. Yes! Thank you, Pade. Sabi man ni Sir Bensinita, you are strong when you know your weaknesses. You are beautiful when you appreciate your flaws. You are wise when you learn your mistakes. Tama, adi. Hindi pa na nga sa ba? Diba? Kung araw mo nga ang kaluyahan mo, ito nga yan, makusog ka. Kisog gari, ang bugiro nga si Mr. Maceda. Oy, good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Tindog na, amigo. Amigong nong, tindog na. Tindugo na, amigo. Tirindog. Good morning, amigo. Kumusta ang pagkanta sa tuyang mga tsinda dyan sa imong tsindahan sa Nong Smith Shop? Magandang morning po sa inyo, boss. So mga taga-tabako, dumayan ka mo sa public market kan tabako yun. Yan hanapon si Kuya Nong. Sa tindahan ni Kuya Nong. Sa Legazpi, diyan ka mo sa Saudi. Ang tindahan niya, kumpleto dyan. The best, ha? The best. Okay? Obeno, good morning. Matatawad sa mga text natin, ha? Matatawad sabi sa mga informasyon, mga greetings in the morning sa DCGB. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Buena Manong Bareta, mga tugang niya na pag-aaga sa DCGB. Ini po ang sumada, pasada sa Morning Hirit. Pasadahan ta sa mga nangyari kasawapon. Temporaryong naka-lockdown mga tugang ang cut computer o kaya cut college po Abril 21. Sigon po ini sa naging abiso ni Alcalde Noel Rosal, Pamayukan, Legazpi City, COVID Task Force. Tanganing tawan ng dala ng pagkondukta ng disinfection sa enterong eskwelahan. Siring man ang contact tracing as in testing sa mga empleyado digdig. Mantangan serbisyo sin transaksyon kanasabing opisina para biantras man na suspendido asin mabalik regular na schedule sa pagkumpleto. Ano mga yan, pait mo yan? Mabalik data pagkatapos na maubos ang mga persona para sa contact tracing. Yan, ha? May nagpositibo pa lang dyan, ano? May nagpositibo pa lang dyan. Kaya mga tugang ipinaklackdown ni Alcalde Noel Rosal ang sinabi ng bagay. Mientras tanto, kasabay man pong nakalockdown mga tugang ang City Health Office, kan Legazpi, sa Kabaga. Kasabay man pong nakalockdown ang City Health Office, kan Legazpi. Pagkatapos na may magpositibo man mga tugang sa COVID-19. Susugban ini sa naging abiso ni Alcalde Noel Rosal. At baya mag-iringat kita gabos kapag may nagpositibo mga tugang malalockdown talaga kita ta. Dahil dapat mamalis. Dahil po na mamalisyahan mga kapatid. Dahil na mamalisyahan. Makaskaso ng pag-ulakit kang COVID. Ang hapot, saan ang diferensya? Sain mga tugang ang diferensya sa makaskas na pag-ulakit kang COVID? Paano yan nagkaigwa kaat? Iyan mga tugangan hapot. Di ba? Yan ang dapat na hapot. Tuya gabos. Iyo po. Okay, mientras tanto
Gustong marealisar ni Congressman Didi Cabredo ang pagkakaigba po nin pagiging mag-aramigo. Maray na pag-iribahan asin value teamwork. Yan po sa 3rd Distrito Canalbay kung kaya porsigido siya na mainganyar ang gabos ng mga kahobinisan sa distrito na magtanom. Ayos baga, efektibo baga ining strategy ni Kong Didi. Pangaturugan na magkaiguan ng bastanting pagkaon sa lambang komunidad. Alagad importanteng marahay na mataulan din prioridad na makabilog nin barkada asin magtarabangan ang mga kakian tanganing marealisar ang sendang trayumpo. Ini po may koneksyon mga tugang sa Taranuman Project na pinag-implementar sa 3rd Distrito, Albay. Mientras tanto, minimum health protocol kontra sa paglakop kan COVID-19, apektado ang mga aktibidad kan mga ahensya de gobyerno. Sinabi po ni Bem Berango, tagapagtaram kang DTI Regional Office number 5 na sa ilalansar ninda na orgulyo kan pinaglansar na orgulyo kan Bicol exhibits sa pag-isa din online o Zoom diyan ngunya na daw o kaso hapon pagkatapos mga tugang ng mga exhibitors magpartisipar sa maski Zoom sana sa ibong nalado sinabi kan DTI ni DTI Acting Regional Director Rodrigo Aguilar na ini makakatabang sa mga small, medium entrepreneurs kan kabikulan na may pahilingan sa indang produkto. Mahihiling daw mga tugang ang dagdag na presensya kan mga pulis sa Daraga Albay pagkatapos sa madagdagan inikit 30 pulis na sa sendang pwersa sa kasuhapon inutang uminabot sa Daraga PNP. Inang konfirmasyon ni Municipal Police Chief Police Lieutenant Colonel Ronnie Fabia. Nakatalaan na italtag ang police trainee sa nahali sa Camp Simeon Ola sa palibot kan Banwaan. Oy, very good man. As makatabang lamang yan. Makatabang lamang makakatabang lamang yan para po sa Satuya, Gabos. Okay na mga Daragenyo. Yan mga tugangan, mga buhay namanong bareta in the morning sa DCGB. Ngunyan pong aldaw. Buena manong bareta sa morning. Mientras tanto, tuloy-tuloy tayo mga tugang sa mga pangyari po dyan sa Satuya, tabi na palibot. Haramontan mga buhay namanong report. Hali dyan sa luwas. 18 makalipas ang alas 5 din aga. Jimmy, nasalita po, buena manong report. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat BP. Maray na aga sa mga parantabay, bagsak na naman sa uran. Mm-hmm. Sa mga dagdag niya itong bareta ta BP, sinuratan ni Mayor Caloy Baldo kan Kamalig, ang manihamento kan Albay Power Energy Corporation, kung saan ang laman kan surat, hapot. Nata bulan-bulan nagbibil an APEC sa lokal na gobyerno kan Kamalig. Samantalangan ilaw sa sarong gilid kan sa Lugan Tulibod Bypass Road, solar power. Bako man sa APEC nagkukuhanin kuryente kundi sa aldaw. Yan sa messenger mo hilinga, taday pa man kita makalive. Salbatan ng pangyari sa salbatan ng pangyari sa Mauraro. Hilingan mo dyan sa messenger mo. Pangyari sa Mauraro. Go ahead. Sigon kay Mayor Baldo, ang sarong gilid kan tinampo, tan enot, ang provincial government may ibinugtak mananggad na ilaw. Pero wala man ako nahiling kasubangginin ilaw. Okay. Ang question, dahil man ini nag-iirilaw, wala pa nga, kurulang pa nga ni mga abang pamansara, wala pa nga ni mga poste. Kailan sa kanpigo papahiwas sut tinampo, naginibong 4 lanes, pinarali man giraray, mga linya kan kuryente. Pon kay to hanggang sa ngunyan, nagnangala si Mayor Baldo, nata may bulan-bulan na bill. Okay. Nag-aabot sa munisipyo, sa nagkukuanin reading and meter reader. Unbill na ang Jimmy, exclusive lang para duman sa street light dyan sa Bypass Road. Oo, nawara man nga ni, kisupply. Kada yung mag-supply, buda tayo magkinagamit, pero may existing duman na, may existing siyang metro.
Dahil man akong nahiling na metro. Di metro. Pero sabi ni Nagapot Mayor si- Iguada, Oh, di hindi kung sa'yo nakabugkap. kung may metro iyan, di ko sabihin kung di man kiilaw, di nagkukonsumo. Para man nga ni ilaw. Pira daw ang kwan, pira ang kwan. kwan, pira ang ano ini, pira ang pigbibil bulan-bulan. 9,000 bulan-bulan. Salbata nagpangyayari. Nakulaw na sisimbago ni ne. Ano yan? Ay, bako iyan maray na pangyayaring anuibe mil. May nagchatsamba, Jim? Mahigpitan bagangon niya na napik sa koleksyon. May nagchatsamba. Balikan ko lang sa sinabi mo, ha? Daiman kiilaw dyan sa lugar na iyan. Oh, maski si para mo Aha. na baga. Siguro na ako marita questionon mo ako kung ano katubod ka ba rin marita. Yeah, maski aputan mo si provincial engineer Dante Baclaw, pig-confirmar ka ni na dahil man kilaw. Di ilaw. Ilaw yata. Yan ang ilaw na yan pala dyan na uning binidyo mo. Kwan ini, solar. Kasi siguro ko nga ni kasubanggi kan makuha ko sa informasyon. Di naman mo naman, binidyoan mo. Nya kilingon tataba kanya ko sa lamanan kwan baka Oo. may ilaw na ba ng God? Di Oo. iniling ko, binidyo ko. Oo. Nya ko sa Facebook live, igwa kitang ebidensya. Oo. Naman ako nahiling mo, yan, nahiling mo may kabilya dyan, kabli dyan. Tama baga. Inalat ko lang gano'n. Sige, sinantangan ko niya ko, mag-ilaw lamang ini. Nag-irilaw, bibi. Solar man ang gas. Di, ang makangalas talaga dyan, sa inagkukuha, ki-billing o ki-reading, so nagdyan oral daw. Baka duman sa makabaasan. Di ba? Kung yan ang aligasyon ni Mayor Baldo, malinaw, Jimmy, na may nagtsatsamba. Kaya dapat magpaliwanag kayo ng APEC. Oo, sinuratan na nga ni, na magsimbag digdi sa Kamaligso Apek. Oo. Natatarog na kay ni. Makonsuelo man kita, ali. Makonsuelo man kita. Bata ka sa hapon, kadakol sa kuya kinagarapon, na sinagdag electric bill, alang kaon, sa kangalasinda, kung nata. O, maski si Mayor Kaloy Baldo, nangalas mo niyan, gulpe nakakabot sa sayang informasyon, nakakabalik sa dating, nagparalang ka na naman da sa bill, pagkutugma duman sa pagtugma na babayadan nila. Iyo. Pero mas matindi ini. Na dahil ang ikonsumo, may singil na 9,000. Pero ang bulan na na-receive kan kamalig na bill. Sobra na da ang mga anom na bulan? 5 bulan? Anong na bulan? 5, sundo anom na bulan. Lampas Oh, na gari kaya. di kung yan, Jimmy, mga 5 hanggang mga more or less, mga 5 to 6 months, di testing nila kung putulan sinda. Pura man Kung alin ang puputulon. Pura man puputulon. Naputulan nila sa solar power. Yan ang sabi ni Engineer Baclaw, nga si Engineer kang kaoron mo. Si Engineer Baclaw, kinapagdaw niya ko, may linya, may binugtak man agad ka mo diyang kilinya. Oo. Ikaw nga kami dyan ibinugtak kilinya. Kung di na yaman nga napailawan, tanagway di, pinagpay kwanso tinampong. Ngunyan, di pinapulit sila ng charge nga ka dyan. Pero ano ito, pinatol ito na datang linya na para sa APEC? Eh, man nga ni nailawan. O di? Saan man ang gadag ko aki-reading? Oh, di ako kunta si Mayor Calibal daw. Sige daw. Igwa sila sa probinsya dyan ki street light. Kompleto na. Ka problema nga ni ka dahil man nag-iilaw na, hindi pirang bulan na. Kaya karong problema ni Big na bigdibul kami kangapin, awara man ilaw, pirang bulan na may ato. Kapirang bulan na ko lang mapasok sa kong bulan. Pero na ano na hindi, pero may kontador yan. May kontador. Kaya nga nabigbibilihan kami. Pero wala mag-iilaw. Kaya man yung servisyo. Gusto sabihin eh. Pero nag-ilaw man yan before na may. Nag-ilaw man yan, pero dahil man kapos nag-ilaw. Dahil kaya kang kuryente. Pero ang bulan na pagsingil sa ino. Mga 5 bulan na siguro. 5 bulan. Dura naman bigla singil. Ang sige, karing-karoon nasa 9,000 bulan-bulan. Kaya wala mag-ilaw. Ngunyan, ano binibili doon? Surat at sa atin na nagpipilihan kami na wala mag-ilaw. Ano response? Wala pa man, bababalo ako na lang girare sa opisina na may mga billing na nag-abot sa mo. Sige pa pala na nag-abot na wala man yung servisyo. Sa'yo. Sa'yo ang problema.
Salbatan ng pangyayari sa Mauraro. May mga Oo. may mga pitibilan na mga langkabon na konsumo di pa lang. Oo. Kaya dapat na ano po yan, mga pinaka ni isa sa bypass road, di ko pa lang nagkasong iba. May mga reklamo man sa kuya na tuwing ito privado. Tapos sa mga paraputol nila, dapat ang putulan nila kung ano talaga kontador. Kung may nagkatira sa imo na kapangaran, tapos may nagbabayad, pero itong iputulan, so nagbabayad, ibang kaso na ito. May problema. Ibang kaso na uga ito. Pero grabe, may problema. Dapat masosog, ilingon ko sa bill, kung sisayan may trader ka to. Ilingan daw kung isang meter reader ka ang tabi, Jim. Ako, Ano yan kan apek, kung sisayan may trader ninda digdi sa bypass road? Isus ko pangyari sa Mauraro. Nagtatsamba sa meter reader? Na booking ni Mayor Baldo? Nagtatsamba. So, Okay. yung baga, sa roman sa ng lane and may ilaw, bako man nga ni apek. Kanina din ko sa imo na nagiliwa nagdigdi, ini ang solar lights ba ko? Solar Solar panel. yan. Siguro sa Solar. yun, di aki direktamente di ang ki Sus. di nakatakod sa sabi ba nga Mayor Macaloy, di nakatakod iyan sa linya kan apek. Oo, Diba? sa ibong makusugunan parak-patak. Iyo. Duman Biyong uya ba sa nadagit so, ibo? biyong nag-react so kalangitan na. Uya, tanunday ka mag-react ka na mapigbibil na so munisipyong alis sa liial daw an kuryente. Dagit sa langit. Oh, sige. Babalikan na taon-taon dyan. O yan Babalikan na baga taon-taon. sa footage, BP, sa ibong baga, ora man kiposte Wala nga man. eh. Wala man kiposte. Wala man kiposte, maniklaw. Gusto mo sabihin, ora man talaga. Ang igwang linya, ay igwang ilaw, nasa ibong na gilid kan tinampo. Pero bako yan sa apikalian ko ilaw. Iyo. Ano Pangyayari masasabi sa ka kan apik? Pangyayari. Kalintro nga yung chapat. Tato, na po na si chapat. Sa insin na nagkukuha. Yes, yes. Ano ang gigibonin? Napuputulan ninda? O dae? Yes. Puro tuloy na ninda ito. Dahil naman talaga tayo ito nag-irilaw. Pangyayari sa Mga apang Mauraro. man sa nasa gilid kan tinampo bipi na hiling ko. Okay. Parang klason gayod ninda ito. Ay, sus ko. Mata may pandemic. Sige, tama. Jimmy Balikan tayo na. Nasalita, di si Jimmy yun. Salamat, Jimmy, sa report hali dyan sa luwas. Tod mga tugang, babalikan tayo yan na istoryang yan. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Babalikan ta po, tod dyan na baretang yan, mga tugang ni Jimmy Boy. Digi daw kita sa padara ni Pading Ray Romero na labit-labit ang titulo, Mukha. Mahirap umamin kung hindi ako Yan. Parang sa panaginip, hindi mamukhaan. At sa paggigising man ay hindi rin alam. Wari mo may ibig ipakahulugan. Kung hindi kilala, wala ring basihan. Mayroong kayang ugnayan sa panahon ngayon. Ito ang mga pangyayaring sa kalungkutan humahantong, tulad nitong si COVID na hinihilay kabaong para doon sa mga biktima marahil nagtatanong. Paano, saan kaya si COVID ipinanganak? Kusa siyang sumulpot, saan siya nagbuhat? Malungkot, walang aamin sa isip sapagkat siyempre pa sisisihin, walang ganting pasasalamat. Tinakpan mo nga ang dalawang mask ang mukha. Sinong makapagsasabi kung ikay nakahawa? Sa COVID test positibo, mayroong nabigla. Sa ibang palagay, saan ito nagsisimula? May nakakalusot kahit mukha'y nakabalot. Gumagawa ng masama kahit maraming pagsubok. Nakikipagsapalaran ang mga walang takot. Ipinagbabawal patuloy walang hinto. Iba-iba ang mukha sa panahon ng pandemya. Hindi maalis-alis mga pandaraya.
ipinapamukha mga pagkakasala, mga nagpagkukunwaring sinong mag-akala. Ito ba ang mukha ng mundo na sa ngayon? O ito ba ang mukha ng mundo sa ngayon? O ang bilog, uungat bilog, sa palibot polusyon, mga ugali ng iba, walang maitutulong na kabutihan sa kapwa, idalangin sa poon. Yes, amen. Thank you, Tabi Padingre Romero, sa imong magayon na tula, ngunya na pag-aaga sa tuyang programa. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Alas 5:32 na. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Dumang kita kay News Manager Mar de la Cruz. Paring Mar, good morning Paring Mar. Go ahead. Good morning, Bibi. Good morning sa mga taga-Bantabay. Headlines ko niya na pagkaaga. Extension kan MECQ sa NCR Plus. Pag-aada lang ba sabi ni amigo mo? Aha. Congressman Nari Roque? Si amigong Roque, makaskaso naka-recover sa COVID, ano? Oo. Ay, Siyempre ka man daw ibugtak sa presidential suite. tiyo, sa presidential suite nag-star, matindi. Adi, oo. Mientras tanto, VP Robredo, nag-negatibo naman sa COVID-19 matapos na magsirarom sa quarantine Aha. dahil sa na-expose siya Sa? sa karosa sa iyang security personnel. Ayun. Oh. Mientras tanto, mga pampublika sa pribadong ospital sa NCR, nagtiripon kay Bananan PhilHealth, manang din sa issue kan pagbabayan. Ta alo yun da magbaba ang cheque ali sa PhilHealth. Oh. Mientras tanto, death toll sa Bagyong Bising, 4 na, sabi ka na NDRRMC. Aha. Bantang nagpahayag na ang Department of Justice Secretary Na? Guevara na posibleng nagsuway sa data privacy law ang mga nasa likod kang profiling o red tagging sa community punching organizers. Di pag-agala na ni Kimarahay dahil dakulang kaso ang ampangon kaso mapatunayan Na? na nagsuway sa data privacy law. Iyo mananggad, ano? Iyo mananggad. Aha. Mientras tanto, kadagdagan na bakuna kontra COVID-19 gikan sa Sinovac, nag-abot na sa Pilipinas. Okay, good. Tulong ospital, tinugutan na VP na gumamit din ivermectin Aha. kontra COVID-19 sigon sa FDA. Yes. Na, si pangalan ko ng hospital ini pa de. Di pa di pagpapangaranan tamaroso. Iyo mananggad, ano? Saka inipig sa masana sa mga may COVID. So mga may COVID lang. Roger. So dahil COVID, dahil siya pwedeng prophylaxis. Depende. Oh. Pwede gamitan kayo ng ivermectin. Okay. Kung dahil ka ng COVID. Okay. Kumanta na eksklusibo sa tulong ospital na Yeah. pinagunambitan. Okay. Mientras tantong padagos na nakapag-rehistro, ninda kulang nun ni Romanin mga narahay sa COVID-19 ng Department of Health. Aha. Sa mga matake ng license on exam para sa nursing, kunyan tabi, tingok taba sa Nobyembre 2020. Cancelled na naman. Roger. Iyo ano? At iniyang pa siguro man kan PRC. Yes. Dahilan sa padagos pa na namamatian niya to na Oo. presensya kan COVID-19. Oo. Dapat ko na sa masunod na bulan na nagigibuhon. Pero Pero para maproteran daw ang mga bagong nasa nasyon, Oktaba naman sa November 21 and 22, 2021. Okay. Aha. Okay, BB, ang mga headlines ko niya na pagkaaga. Ato din sa kan PYZ Enterprises para sa pangipon nito sa mga radyo, whether personal, pang negosyo, kaya pang disaster response. Pagtuman sa nasa Tama. tindahan na dyan sa LTO at sa FRP Regional Office. Hanapon si Mr. and Mrs. Raul and Marisa Caldio. Sa PYZ Enterprises, nag-offer man po ni after-sale service din pag-install ni mga antena. Aha. Kaya kung VHF Radio sa inong kaipuhan, i-PYC mo na yan. Yes. Guys, Mardelad, dahil diba? Thank you, Paring Mal. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Okay, thank you Paring Mar sa mga istorya sa Lado National. Iyan po ang mga bareta na maraluwas sa aga. Ang unya na daw,
Hindi po mga tugang sa DCGB. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Pading Al Armario nasa linya. Pading Al, good morning. Kumusta dyan? Ayos lang, pwede, medyo nag-nagdalugtog ang panahon mananggat. Anyway, sa mga informasyon, padagos man mo niyan, ang maray na operasyon ang mga barangay sa programang Gulayan sa Albay ng Gobyerno Provincial. Sa informasyon, ani kay Ching Rebeta, ng Provincial Agriculture's Office, padagos man sindang nagkataon ng mga sibilya sa mga barangay tangani na may tanong. Parte ini sa kamautan ni Gobernador Alphonsus Sabinchara na maging sufisyente ang mga gulayon sa palibot makasuporta lamang sa pagtingos lalo mo niya na nasa pandemya pa kita. Ang mga barangay hindi duman dahil ay nagkasagama man ang gobyerno provincial na mapremyo naman sa mga pinagmagayon ng mga gulayan sa barangay. Hindi sa Legazpi, tuluman ng mga barangay na dinot ng natawan in Onra, ang barangay 18, Kabaknan. Ngayon nun, so ginimunit ng gulayan dyan baga sa may riles sa may barangay Hulita, iwan naging champion man din sa Legazpi. So iba pang mga barangay, arong nagpasasog, ang Piñaranda, nagtarawan man yan in Onra. Kaya mo niyan, kiraray ini ni Kapadangos, na Provincial Agriculture's Office, at City Agriculture's Office, para inganyaron ang mga yaon sa barangay na mag-establisher ka sa indang gulayan, parte sa programang Gulayan Salbay, digdi sa Satuya, Manibon. Yan, Maring, abogkaras ka mga informasyon, digdi sa Luwas, Alarmario, DCGB. Salamat, Pading Al. Mientras tanto, Jomar nasa linya. Dibang kita sa Premier Distrito, Canalbay. Jomar, good morning. Kumusta dyan? Salamat, BJ Henry. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Sarong lalaki ang arestado digdi sa Banuan kan Santo Domingo dahilan sa pagbakal ng hinaabasa na bagay. Ang arestado kasudman na bistuan na si Jason Bandol Dineros, 20 anyos, soltero, construction worker, residente kan Purukuno, Barangay Kalayukay, Santo Domingo, Albay. Sa report na pinaluwas kan Santo Domingo Police, si Dineros inaristar dahilan sa warrant of arrest na pinaluwas kang korte kang nakalis pang Abril, o ngunya na Abril 6, na pagmayular sa anti-fencing law. Gusto sabihin, nagbakal siya ni inaabasa na bagay na nasusog sa iya. Ang piyansa na kinakay po ng disponerong kay ni Dineros para mientras na makaluwas sa karsel habang pig-hearing pansay ang kaso, 6,000 pesos man sana. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Mientras tanto, Ans Galero man may dagdag na istorya. 40 minutes makalipas ang alas 5 alas 5 din aga. Ans, good morning. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man yatong bareta, formal lang nagagamit digdi sa probinsya kan Albay ang mga saliva testing kits na nakuha ng Philippine Red Cross Albay Legazpi Chapter sa Sendang Sentral na opisina. Inian sinabi sa DCGB News ni Philippine Red Cross Albay Legazpi Chapter Administrator Rose Rivero kung saan pinuuna na ninda ka nakalihis na Tuesday nangunya na semana nasambito ng pagkondusir nin sa live testing digdi sa probinsya kan Albay matapos na formalmente nga nindang maresibi ang siring ng mga test kits kan mga nakalihis pang semana. Sinabi ni Rivero na nasa 22 na naakomodar ninda para sa live testing digdi sa probinsya kan Albay dahil sa may pigsusunod man sindang booking platform sa indang sa indang online na website kung saan daiman sinda pwede mag-akomodar ng mga walk-in clients. Sinabi ni Rivero na matapos sindang magpadaragyaray sa Manila,
kini 22 na sample kan na saliva testing kits pinaglalauman na sa mga maabot na daw makareceive naman sindanin na replenishment kan nasambitan ng testing kits tangani na may padagos ang nasambitan ng programa digdi sa probinsya kan Albay. Sa kunya naglalaom si Rivero na magpadagos na naman na smooth na paggamit ka na saliva testing digdi sa syudad kan Legazpi o kaya sa probinsya kan Albay may kinaraman sa COVID-19 tangani na makatabang man sinda sa mga muyang magpa-test na sa ibabang kantidad sina dahil sa 2,000 pesos na ini. Sa girarema na pinaglinaw ni Rivero na ang mga personalis sinda nagkukondusir kini uminagi man sa magkakanigong training tangani na aram asin na tamang proseso ang nagagamit ninda para sa nasambitan ng pag-test. Manggura ano so bayan anji pakiulit to tabi? 2,000 pesos VP. 2,000 pesos. Ano Yes, yan? po. Makukuatolos ang resulta? After 36 hours po, VP. After 36, and 36 parang aldaw yan. Mga 1.5 VP. Saram, yung mga saram, may kabangang aldaw. Opo, VP. Ano, ang pagkuha dyan, pareho ka nahiling ko sa TV na maestro? Girl, may funnel sa to, VP. Maestro? Oo. Oo. Okay, so magayon man yan na kuhaan, magayon na development dyan. Yes, iyo. May ano yan, ay babaga takot sa swab ta, gari natatakot nga. Iyo, maano ka lang. Yan, so liwoy. Liwoy ka lang. Ang ano yan, kuhan mo, 1.5 day lang, pwede na. Yan, baga recognize man yan, di ba? Recognize yan Opo, VP. Okay. Ipadaraman nila sa Manila. Tuduman so testing laboratory. Abi padara pa duman? Iyo po, VP, kasi wala pa kita digding molecular laboratory. Okay. So, alam mo, mapatest ka digdi, so sample ko kung ano ni dadarahon naman. Yes. Yeah. Dahil man nagkorta ang, dahil man ayan na babahaw. Dahil man. Yan ang dekoro. Diba ka po mabahaw na ang salbatana? Ano na yan, parang Nagita-kita ni madam. Ang Mr. Masay na bubong ngayon. Nabahaw sa liwoy. Okay, sige. MVP, Pero basta pwede na. So, kung so interesado, ano ito, madyan lang. As a EVP, so interesado, madaman ko na sa website ninda, duman sa booking. Ma-online. Oo, so Tapos? www.book.redcross1158.com. Okay. So, ang bayad sa Duman na mismo, online payment man. naman. Okay. Sweet. Okay, sige. Okay. So MVP, ang informasyon, ang skalero. May kauron kaya ako sa cellphone ka. Nag-report si Angie. Pero, okay, magayon. Magayon ba kaya? 1.5 day lang, maharaman mo na. Magayon. Pero mga tugang talaga, diyan mo mariparo talaga, mga tugang, na iba talaga ang Pinoy. Abang ka mo diyan nagkakape-kape Habang ka mo diyan mga tugang nagkakape-kape gamit ang Jim's Coffee. Pag ka mo nagkape kang Jim's Coffee, may tsansa po ka mo na maging milyonaryo. Ate Marcia, may tsansa ka tabi Ate Marcia na maging milyonaryo. Pag ang ginamit mo Jim's Coffee, oral daw, tansya siya ka yan, pwede mong magamit siya na proof of purchase. 5 sachet lang, ilawag mo yan sa white envelope. Ilawag mo yan sa white envelope. Tapos sa luwas, ngaranan mo, mga tuga, ngaranan mo tabi. Pagkangaranan, isurat ang pangaran mo, address, edad, contact number, pirmahan. Buda kung anong variant kan Jim's Coffee ang sendong sinabay. Buda tabi ang pangaran kan tindahan kung sen binakal. Buda ang promo title. Ihulog yan sa mga drop boxes. Magkakaigwa ka ang preliminary draw sa July 24. Ang manggagana tabi mga tugang anom na tag saranggatos mail. Pwede na iniro na, di ba? Sanggatos mail. Buda anom as in 27 man, 27 mil para po sa kada partner outlet. Buda mga tugang may 5 na manggagana nintag 5,000 pesos para ka nagbakal ki. Kape na 5 sachet, may tsansa kang gumana. Buda mga tugang sa maabot na Disyembre, may tsansa ka pang gumana nin 1 million pesos. Buda 100,000 po para sa partner outlet. Buda may 27 man po mga tugang na manggagana nin 27,000 pesos. Ano pa? Pigalat din daw. Ano pang pigalat? Yun na yan. Mga tugang Jim's Coffee na. Jim's Coffee na. Di ba? O sandali, bago na to mga tugang patunayan, na iba talaga ang Pinoy. May flash report muna. Si Jimmy na salita. PCGB Flash Report.
Jay, ano nangyari, Jay? Yes, BP, nagkaka-revoke mo niyan sa Pierre na Piodoran. Oh. Or medyo sa kanakaaging bagyong bising, dating iguananin mga trucks digding nagka-stranded ta BBB. Oh. Eh baga nakabiyahe pasiring sa sa Masbate. Abot sa 70 mga trucks. Ngunyan, may barko na yaon digdi nagalat ka na pagrulunad kaning mga trucks, mga van. Ang problema ta BBB na sigun kay Mr. Noel Ordoña, actually nagahalat sa Satuya ngunyan dumantanganing maapudan siya para siya mismo makapagpaliwanag kan informasyon. Apira kan mga trucks manasa 3 kilometers na ang laba ta BBB, nakapark sa mga gilid kan tinampo. May uminarabot pa dagsa ngunyan na nabot kan mga pribadong mga van, mga arkiladong mga van halis sa Metro Manila, gabos ini going Masbate. Si Tintang van manan yaon duman sa mga gilid kan tinampo. Ngunyan kan nagintirugar si MDRRM o Chief Noel Ordoña. So, kung nata nakaaranto sinda digde, sayin sila nangarage, kuminaragi da sinda ta BBP sa Dilgaligo Border Control, sa Agos Border Control, inarapot sa mga pasaheros kay ne. Kung may RT-PCR test, antigen or saliva test, dahil naman niya kami pigobligar. Iyan ang nakulaw na istorya. Pero ano sa Masbate, nag-require ki saliva or antigen test o PCR test? Ang Masbate? Yan ang data masimbagan ta BBP. Kung di man ang Masbate nag-obligar, talagang papagyaw niyan, kung talagang sinda mataram sa border control na sinda pauli sa Masbate. Yung question digdi, tani badaan, nagagamit kan informasyon na kami ngayon pa Masbate, ito palang pasiring man sa digdi. Yan sana. Kaya, nahanip ko niyan ang Piodoran. Kung harap na kayo ni ang sitwasyon, makakapul kita digdikan. Yes. Kan nakuhan kan virus. Yun ta BBP. Okay. Ano ba yan? Natural arkilado sinda an disposition kan MDRRM mo napasa kayon ining mga van iwaralat digde. Yan ang revoke sa mga pasahero. Nagbayad nga kami kompleto door to door. Yan ta BBP gibontan ki follow up yan taon-taon. Nagkakaiguan yung problema ko niyan sa pier. Grabe na ang tao ko niyan sa pier. Salvatana. Sa mga oras na ini. Okay. Jimmy na salita di si Jimmy News. Ay, ano ba yan? Iba talaga ang Pinoy, ade. Iba talaga ang Pinoy. Ilinga baya kita. O, sigang oruli. Mga tuga, mga daing RT-PCR, swab test. Iba talaga ang Pinoy, ade. Sa iyong isip at iyong galing, kahit saan dalhin, humahanga ang kahit sino. Iba tayo, iba ang Pilipino. Kasi yan tayo, yan ang Pilipino. Nakakabilib talaga, laging mapanlikha. Lakas tibay, galing mo, sa puso mo'y dumadaloy. Ibang-iba tayo, iba talagang Pinoy. Iba talagang Pinoy. Iba talagang Pinoy. Iyan, iba talaga ang Pinoy. Diba? Iba talaga ang Pinoy. Iba mag-alaga, iba dumiskarte, iba ang tatag. And no one knows this better than a fellow Pinoy like Kundura. Kundura is the all-Filipino appliance brand that is committed to using Filipino innovation to solve Filipino problems. They have been stood by countless Filipino families and businesses, helping them reach their kasenso dreams. And that's how they know na iba talaga ang Pinoy. And that's why they made a song to celebrate the Filipino spirit. It's for all the Filipinos out there. And it's called Iba ang Pinoy. You can see the full version and watch the music video on Kundura's FB page. Dahil sabi nga ng Kundura, iba ang Pinoy. Iba man talaga ang Pinoy, adi? Diba? Kundura Appliance, na iba po mga tugang ang Pinoy. Yes!
Lowens Marcena, magtagatipon-tipong ka na noy kay appliance noy. Kay puhan pag nagsaro sa diri naman, kay puhan ki mga appliances. Yo. Sad lamang. Oh, magtaga hulog-hulog ka na diyan sa kuwang kay hanapon mo si amigong Ricky na Dineros. Mibin mo si Ricky Dineros? Oo. Sa Abinson? Oo. Kailan ka sa apo, may nagdurumanda sa iya sa Abinson, ikaw da ki, ang pighanap na abunay. Matagapon ka na maghulog dyan. Ayo, okay. Oh, sige, go. Kumusta dyan? Roger Tabi, BP sa mga dagdag pang bareta, sarong padre de pamilya, nag-suicide. Oh my goodness. Pagkatapos na umagi sa ararom na depresyon. Jesus ko. Oh, na-discover sa Purok 1 kan Barangay Oro Site, Legazpi City. Pangyayari. Adi. O iyo kay Rakman. Ang biktima basado sa police record kan Legazpi City Police. Oh. Iyo si Certain Marco Magno E. Espilimbergo. Kay Rakman. 41 anyos, sarong karpentero, na taga Puro 4 kan Barangay Peñaranda kan syudad. Oh. Na-discover ni sa Senda Construction Area na data na ididetalye kung paano ini nagbitay atin na kansayang sa diri alagad pagka-discover kan aki dinara ini sa Albay Doctors pero dineclarar ining dead on arrival. Kay Rakman, condolence sa pamilya ha. Condolence sa pamilya. Kay Rakman. Amin na nagtuga man ang pamilya sa Legazpi City Police na talagang ini si tatay medyo may mga pinag-aagihan. Ayun. Oo. Oh, pero ang tugon kan ipatura sa publiko lalo na digdi sa Legazpi dahil mawaran ki pag-asa sa good buhay. Yes. Yun na sa na itong nabutasan ng dampaya kahit maging an na simbahan, simbahang katolika, yan man ang tutugon na sa good may buhay, may pag-asa. Yes, correct. Roger, ini tabi BP, i-disclaim talang ini, pinagbabarita talang ini, tangani na maging aware ang mga tao na nagdadako lang suicide cases. Okay. Hirap man. Iyo grabe talaga ang sitwasyon mo niyan. Kung talagang dahil mo makuha ng isip mo mahiwas-hiwasan, talagang makaisip ka kung ano-ano. Roger. Kung ano, kadakol ka nagkakaisipan ko? Pero dako lang nagpapaisip sa imo. Dakol man napapaisip sa kuya o garing eh. Kakpig ang mga pag-iisip ko, kadakol ka napapaisip sa ko. Bata mga talagang diklase man. Talagang marayon man sa nag-iisip. Okay, sige. Sa yan tabi, Bibian magadagdag pag-istorya kay Mas Henry Boy Mata sa Mobile Unit. Ako po, si LDB. Pangyayari sa Maoraro. Okay. O sige, 5 minutes bago mag-abo ay supaningit natin. Sa maya na lang, ilog ko na muna si Renz Luna. Renz, good morning. Kumusta dyan sa Daraga? Rains gently falls, see good na, falling like rain the out of sight. Uy, sa Legazpi Tabi, may 13 kitang bago mga tugang nakaso kan COVID-19 sa Kabaga. Bata ang Legazpi, gwa nang unyang kisubrasang gatos Tabi na aktibong kaso nin COVID-19. Linakdown baga ni Mayor Sukat College buda so City Health Office. Buda so iba patabi na mga ahensya kan gobyerno pag may nagpo-positibo. Talaga yan ang concern tangon yan. Kaso hapon ang kaso kan COVID sa bilog na Bicol 166 active cases siya na. The highest number that tabi of COVID cases mga tugang niya na 2021. Susugpo yan mga tugang sa report kan Department of Health. Kaya, ang saro da dyan sa solusyon, ilinganin doon ni si Kwan, sabi ni Mayor Isko Moreno, ang saro da tabi dyan sa solusyon, dapat magkaigwa mga tugang ki vaccination. Vaccination? Vaccination is the solution. Tungkol po mga tugang sa programang ini, yun natabi na iling mga tugang na solusyon para po matapos ang tungkol sa COVID-19. Diba? Vaccination is the solution. Tungkol dyan mga tugang sa namamatian tang iyan. At least may nag-aarabutan ng mga bakuna. Buda, ilingon nindo, mga tugang apera kan vaccine. May mga, pwede pang mga mainom na pinagtuturugutan ng unyang para mailing talaga kung anong pwede
mga tugang na makatabang sa satuya gabos. O, dangugon tayo ni. Una ay simbolo ng pag-asa. Pag-asang maproteksyonan sa sakit ang ating mga mahal sa buhay. Mahalaga sa akin pagbabakuna para maging normal na yung hanap buhay namin, kumikita na kami. Para yung mga tao maglabasan na. Gusto ko magpa-vaccine kasi gusto ko makahalubilo at bumalik sa normal ang buhay dito sa paaralan. Kaya sana magpa-vaccine ang lahat. Huwag nang matakot. Nandito na ang solusyon. Magpabakuna para malabanan natin ang pandemya. Tulong-tulong tayo mga Pilipino. Kaya natin to. Para makabalik sa normal, kailangan ng bakuna. Vaccination ang solusyon. Iyan, vaccination ang solusyon. Pero, mapabarakuna. Oy, nangangapunan ang gabos na magpabakuna, kaya vaccination daw ang solusyon. Para dyan mga tugang sa problema tangon yan, sa satuya tabi na kapalibutan. Na daw itong primerong boses kay Mayor Isko Moreno, so last na boses before sa ikadua, sa last, si Kwan ito, boses ni Coco Martin, info campaign, mga tugang tungkol tabi sa vaccination, vakuna da tabi, mga tugang ang nahiling na solusyon. Vaccination is the solution. Kaya, si Mayor Rosal nga ni kasuhapon sa meeting sa ICCI, kita da tabi magpabarakuna. Magparehistro na kita sa Legazpi, sa Legazpi. Maabot pa lang sa mga babakalo na bulungkan syudad, na bakuna. Moderna, may ngunyan dang alda, may meeting si Mayor sa Moderna. Mga tugang, tagari dumang kita mabakal, so haling US. Iya po, basta. Tabata, sus ko, ang DOH nga, sige-sige ang campaign, mga tugang tungkol yan sa bakunang yan. Ilinga tabi nindo, ang COVID cases alang kawon. Kaya tabi, yan na tabi, bakuna simbolo nin pag-asa. Vaccination is the solution, sabi ni Mayor Isko. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. 여보세요. Pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat di Congressman Fernando Di Cabredo na kami. Inibo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisigurado mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI Course
Course offered: Junior High School, Grade 7 to Grade 10. Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Sizzling. Nagkakalakaga. Nagsasangaw. Nag-aaso. Ang dapat sa astig na init, malipot, nagyeyelo na Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakun wasak. Red Horse, ito ang tama. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, alas 6:03 nin pag-aga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, uya ang sa indong tagapagbareta. Mga tugang na Biyernes, Petsa 23 kan Abril. Headlines kan mga bareta. Legazpi City Health Office para mientras na nakatutal lockdown sa ngunyan. Pagkatapos na may magpositibo sa COVID-19. Campus Mionola may bago ng hepe. Sa lado nasyonal, padago sa paglangkaw nin kaso din COVID-19 sa nasyon. Pilipinas nagpapahiling nin isog sa West Philippine Sea. Sa ibang nasyon, mga trupas kang Russia, haliuna sa linderos kan Ukraine. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta niya to sa lado lokal. Efektibo kasuhapon, ipinasunod ang total o kaya kan local interagency task force on COVID-19 ang paramientras na total lockdown sa Legazpi City Health Office. Ini base sa orden ni Alcalde Noel Rosal matapos sa magpositibo sa COVID-19 ang sarong 57 anyos na empleyado kanasabing opisina asin residente kan Barangay Bañadero, Legazpi. Sayang sinabi na sarado ng unang City Health Office tanganing mapairarom sa disinfection asin contact tracing procedures ang mga personang nabantad sa empleyada na sangunya nasa isolation facility na. Bago na po ang magiging pamayokang Police Regional Office number 5 kan Campus Mionola sa Legazpi City. Ini kasunod kan ipinaluwas na special order halay sa Campo Crame. Permado ni PNP Chief of Directorial Staff Lieutenant General Israel Ibrahim Dixon asin Police Major General Ferdinand Daway, Director for Personnel and Records Management. Efektibo kan Abril 21. Si Bicol PNP Regional Director Police Brigadier General Bartolome Bustamante ibabalyo sa DHRDD mantang ang masalida iyo si Police Brigadier General Jonel Istomo hali sa PNP Anti-Kidnapping Group mantang kasabay man si Police Colonel Rodolfo
Castile inipartikan ginangyaring pagbabalasa ngunyan sa ipatura kan komandan sa kampulisya sa Pilipinas. Mientras tanto, iba pa niya to na mga bareta, ordinansa para sa pagmanihar asin pagkolekta nin basura sa ospital sa probinsya ni Albay, pinag-adalan sa ngunyan. Ans Galero sa detalye. Pinagdadala ng unyan kan Junta Provincial kan Albay ang pagpasar naman ng panibagong ordinansa na matao nin guidelines sa mekanismo sa pagmanihar kan mga basurang gikan sa mga ospital sa bilog na probinsya kan Albay. Inan sinabi ni kinatawan Victor Siga Jr. pamayokan na Committee on Laws and Oversight sa sanggunian panlalawigan kan Albay kung saan ipigsangat niya na ini na propestong ordinansa na sinasabing konseho para man sa enot na pagbasa. Katuyuan daw kay nina mag-aigwanin mas malinaw na guidelines o protocol ang gobyerno provincial sa may kinaraman sa tamang pagtapok ng mga hospital waste sa gabos ng mga ospital, pribado man o pampubliko kay tiga manehar kay gobyerno dahil sa dapat daw na igwanin na malinaw na protocols digdi lalo pa ngunya na presente pa na patakot kan pandemyang COVID-19 asin dakulman ang nagihelang sa probinsya kan Albay. Sinabi niya na pag-adalan ini ka na Committee of the Whole katuwangan sa iyang komitiba sa Committee on Health and Social Services tanay na maaraman kung ano ang dapat nalakdang nagibuhon sa bagay na ini. Iimbitaran din daw kay plano din ng imbitaran ang DOH sa DNR may kinaraman sa bagay na ini tangan ni Daiman na magkaigwa ni na problema sa ley sa pagpapautupman ka na sambitan ng lokal na ordinansa. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGB. Mga magurang ang dapat na mag-enroll kan sa indang mga aki. Inan sinabi ni Mayflower Humamil, tagapagtaram kan DepEd Regional Office No. 5 sa DCGB News. Sigon kay Humamil, inibilang pagsunod sa kasuguan kan Interagency Task Force na bawal magluwas ang mga kakian. Kasunod o katakod ini kan pagpapadagos kan early registration sa Kindergarten 1, Grade 7 as in Grade 11 kan mga eskwelahan sa bilog na rehiyon. Mantag pinag-inganyar man ni Humamil ang mga magurang na magamit ng alternatibong paagi arog kan email, mobile phone, group chat, social media sa pag-enroll kan sa indang aki. Sa ngunyang pinag-inganyar ni Humamil ang mga magurang na magparehistro dahil sa hanggang Abril 30, 2021 lang ini. Ordinansa sa paggamit ng face mask o kaya mask daiman na ipapasunod sa Legazpi City. Al Armario sa report. Daiman na ipapasunod ng tultol sa mga barangay ang ordinansa sa paggamit ng face mask. Northern Alcalde Noel Rosal, obligado ang kabos na gumamit ng mask sa luwas kanarong kung dahil mamultanin 2,500 pesos sa first offense pa sana. Sa second offense sa 3,500 asin 5,000 sa third offense. Pinag-isipan ninikan sa gunian palunsod ng Legazpi kaya may ginibong ordinansa. Alagad mo niyan na nasa high risk pa ang sitwasyon ng Legazpi dahil manini na ipapasunod din tultol sa barangay. Dahil kadakol mangyari nagluwasan dahil ng mask. Alagad dahil manin nagdadakop. Ano, Mario, DCTV. Nasa 800 na mga persona hali sa malalain na barangay ang nagresibin ng bagas hali sa St. Gregory the Great Cathedral sa Albay District. Ini matapos na magduman ang mga individual sa Good Shepherd Chapel kan Cathedral Parish asin nagdangog sa katekismo ni Monsignor Weng Thomas. Sigon sa Diocese kan Legazpi, ini paagi ka nasabing simbahan na kwenta community pantry pwera digdi sa tabang man o sa tabang nagkakaigwan ng pagkakataon ang mga resipyente na magdangog sa magayon na mensahe kan kagurangnan. Mantang mas nagpaplano pasinda kung paano makakaabot sa iba pang parokya ang siring na klase nin inisyatibo. Community pantry digdi sa o kaya sa Banwaan kan ginawatan suportado ni Chief of Police Abel Harabejo. PNP mismo ang may planong magbugtak nin community pantry. Jimmy nasalita sa report. Suportado ni ginubatan Chief of Police Abel Harabejo ang community pantry kung sa pig testing ini digdi sa barangay San Francisco pinanginutan ni Mr. Marlon D. Asin sinuportaran ni Kapitan Ando Namia kung sa nagpapadagos ini sa ngunyan
sigon kay Police Major Harabeho ang sayang liderato nag-iisip man ngani na mag-organisar kay ni ang plano ibugtak ang community pantry sa mayon unit partikular sa barangay Masarawag sa ngunya nagdidisponer na ang liderato kan PNP digdi sa ginubatan in resources na pangtao sa mga tao kung saan ang konsepto kay ni give and take o tarabangan sa ngunya na panahon nin pandemya. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Oras sa Pilipinas, alas 6:11 nin pagkaaga. Iba pang mga bareta, masunod. Makalipas lang kay ni GB News Express. GB News Express. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Yan ang nag-Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap New Triple Pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Max Fit! Sa Max Fit, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies. The generic name of MaxFit. If symptoms persist, consult your doctor. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrient, may DHA pa. Pag nasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help to protect. Choose Nido 3 Plus. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-diet ups ka para hindi na dying inside. Diet ups the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makaka
nakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana, Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang face mask, paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. GB News Express. News Express. GB News Express. GB News Express. News Express. GB News Express. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang sa detalyes kan mga dagdag na bareta sa lado lokal. Alas 6:18 na oras po sa Pilipinas. Mga paradyaging sa Legazpi City Boulevard, dakol pa man gararay maski na ipinagbabawal ang magbisita o magjogging sa sinabi ng lugar. Lowens Barcena sa detalye. Dahil nag-oobra ang regulasyon na pinagpapaimplementar ni Alcalde Noel Rosal kan Legazpi City sa tagas asin dudong kampayo kan mga tao na pirit na minadayo asin minajaging sa Legazpi City Boulevard pagkaaga maski pinagbabawal ini para preventaran ang COVID. Ini ang sitwasyon ngunyan na pagkaaga na nanoparang kan DCGBS Mobile Unit na poon digdi sa puro sa may obelisk area. Pasiring sa barangay Lamba, sige manggiraray ang daralagan ki daralagan, uromol ki uromol, asin uro exercise. Nagarida isinanin paghadit na pigbabawal kan alkalde ang pagbisita digdi. Matatandaan na sige ang sitakan mga pulis digdi. Alagad ngunyan dahil tawaraki nagpapatrolya, arog kay dipirmi ang sitwasyon na minabirisita na minajaraging na sananin hayagan. Dahil kay ni, ang sitwasyon, kundi ni mapugulan, asin na matawan ng regulasyon ka na mga otoridad, matatarabang-tabang na digdian PNP asin BFP Legazpi, kundi ini mabawalan o asin day ini ma-implementar, diba adno may magkakaigwa pa din ng mga siring na problema, arog kan mga nakalihis na aldaw. Dagdag na bareta, kay Basen Reboy Mata sa Mobile Unit, ako po si LBB. Salamat Lowen sa report. Mga tugang 20 minutos pasado alas 6 nin pagkaaga, kaso kan COVID sa Banwaan kan Malinaw, nagdagdag na naman. Detalye po mga tugang kan bareta kay Jomar Bien. Nadagdagan na naman kasud ba ang kaso kan COVID sa Banwaan kan Malinaw. Ini matapos na magpositibo si patient Bicol 6833 sarong babae, 56 anyos, residente kan Barangay Baril sa masabing Banwaan. Sinabi ni Mayor Lenny Seriola Santos na ang pasyenteng ini iyuan may kamatayan asin nagpa-hospital dyan sa syudad kan Legazpi kung saan duman na diskubre na positibo pala na ini sa COVID-19. Nagabot na sa total na 10 ang kaso kan COVID-19 digdi sa Banwaan kan Malinaw po na enot na taman ini kan nakalihis na taon.
katakudkan bagay na ini paapod naman indaan mga punong barangay para ipasabot ang peligro na darakan COVID-19 sa mga buro barangay. Sinabi ni Seriola na pinag-instruksyonan na kang MDRRM o ang gabos ng mga punong barangay digdi sa Banwaan kan Malinaw na iwagasa sa indang mga residentes ang tamang pagi para mag-iwas kang COVID arong kampanados na pagdamit kan face mask pagdugas kan mga kamoto perming maging malinig asin ang social distancing. Yan ang report, Jomar Bien, PCGB. Lokal na gobyerno kan Daraga Albay nagpagiramdom giraray sa mga Daragenyos na magparehistro na para sa vaccination rollout. Renz Luna sa detalye. Padagos ang paging kanyar kan lokal na gobyerno kan Daragalbay sa kabos sa mga Daragenyos na magparehistro na online para sa vaccination rollout digdi sa Banwaan ning Daraga. Ang pinaka na step magdiretso sana sa lgudaraga.com sinanapon ang COVID-19 na button asin magparehistro i-fill out ang form asin i-screenshot ang sa indong registration code or magin man pwede man ilista asin dagdag pangani kan abiso alidigdi sa lokal na gobyerno na kuning kaso man wala kang internet connection tulos man ning magdiretso sa indong mga barangay hall tanganing magparehistro ining online registration for vaccination rollout immunization program kana lokal na gobyerno preparasyon naman para sa antisipasyon kasi posibleng pag-abot kana mga bakuna para digdi sa lokal na gobyerno kan Daragalbay. Magdagdag na balita, Renz Luna, DCGB News. Mga tugang oras sa Pilipinas, alas 5 o alas 6:22. Iba pang mga bareta sa lado nasyonal, masunod na, makalipas lang kaini. GB News Express. News Express. GB News Express. Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunmig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunmig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam. Mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion, on. Neurobion, Neurobion, on. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Sizzling. Nagkakalakaga. Nagsasangaw. Nag-aaso. Ang dapat sa astig na init. Malipot. Nagyeyelo na Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakun wasak. Red Horse, strong. Ito ang tama. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. GB News Express. News Express. GB News Express.
Mga tugang, padagos mo niya ng pagitaas kan bilang kan nakaka-recover sa COVID-19 sa nasyon. Matapos makarehistro po ng kadagdagan na 17,137 na mga bagong narahay. Dahil ang digdi, puminakol na sa 846,691 ang bilang kan mga narahay, asin 107,988 na ang bilang kan mga aktibong kaso. Mantang 8,767 man ang nadagdag na kumpirmadong kaso ng COVID-19 dahilan para sumakat sa 9,701 o 9,971,048 ang kabilugan kan bilang kanin tinamaan ka nasabing virus. Sumatotal, nasa 16,370 ang nagadaan sa COVID-19 sa nasyon. Nakarehistro po nin kadagdagan na 53 katao na COVID-19 sa mga Pinoy na nasa ibang nasyon. Segon sa Department of Foreign Affairs, apera digdi, igwamanin kabilugan na 18,218 na kaso ng COVID-19 sa mga Filipino sa abroad, kung sain 5,915 digdi ang padagos na nagpaparahay, asin 11,181 man digdi ang nakarecover na. Mantang 1,122 ang kabilugan na nagadan, mantang wala man na rehistrong bagong kaso nin nagadan kaso hapon. At pang narahay para sabihon kung ano ang magiging quarantine status sa Metro Manila kasi nagkapira pang kataning na lugar. Inan sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque kasunod man kan pagbaba nin mga kaso din COVID-19 sa nasyon. Sigon kay Roque, kay puhan pa manggraray na timbangon ang daily attack rate kan COVID-19 as in healthcare utilization rate. Inatang sinabi ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. na sa Oktubre pa o Nobyembre posibleng mahiling ang pagbaba kan infeksyon sa oras na bakunahan ang mayoriya kan mga naka-star sa Manila. Nagtiripon ang mga representantes kan pampubliko asin pribadong hospital sa National Capital Region Plus kay bahan ang PhilHealth kasuhapon. Sinabi sigon kay Testing SAR Undersecretary Vince Dizon na nagkasundo ang ambos lados kung ano-ano ang mga requirements na sa indang isusumiter para maparekas ang proseso sa pagbayad din utang kan PhilHealth. Mantang nangako man ang mga ospital na matagama ang mga ininin kadagdagan na 176 na ICU beds asin sobra sang ribo na ward beds para sa COVID-19 patients sa masunod na bulan. Nagpahiling sa giraray ng puwersa ang Pilipinas sa pigaaragawan na teritoryo sa West Philippine Sea. Sinabi ni Assistant Secretary Omar Romero, spokesperson kang National Task Force on West Philippine Sea, na kaibahan sa pigdeploy ang 4 na barko sa kadagdagan asin sarong aircraft kan Philippine Coast Guard. Siring man ang 5 barko kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR rubber boat asin high-speed watercraft kan Philippine National Police o PNP Maritime Group. Sinabi pa ni Romero na kamautan kan deployment na pakusugon ang puwersa kan Pilipinas sa pig-aragawan na teritoryo asin pakusugon ang operasyon kontra sa illegal na pagsisira asin iba pang aktibidad. Suportado man kan Northern Luzon Command kan Armed Forces of the Philippines, ang Sovereignty Patrol kang Air Force, Navy, Coast Guard, BFAR asin PNP. Alas 6:29 oras sa Pilipinas. GB News Express. GB News Express. Ang oras hatod sa Indokang Maggi Magic Sarap. May new triple pack na. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat.
If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan! Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang Alaksan. Aaray pero di bibigay. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang sekreto na may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy, Tabaco, Crown Pharmacy, Ultra Drug Albay, Gemel Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solusyon plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong Pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. GB News Express. News Express. GB News Express. Nakatalaan po na halion kang Russia sa indang soldados na nakadestino harani sa border ninda kan Ukraine. Sinabi ni Russian Defense Minister Sergei Shoigu na sinabi ninda una ginibo ninda ang paghali sa mga soldados ninda matapos na magkapirang simanang tensyon sa grali ng tinamanindoon na yaon sa naduman ang mga soldados dahil nagkukondukta nin military exercises. Base sa claim estimate kan European Union, may 100,000 na mga soldados kang Russia ang nasa border kang Ukraine. Siring man ang lugar na kinamkam kang Russia kan taon 2014 sagkod Mayo 1 dagos nang babayaan kan mga soldados ang border ninda matapos makumpleto ang sendang operasyon asin magpapatunay o napatunayan ang kakayahan nindang idepensa ang sendang border. Itatao na sana kan Norway sa Sweden asin Iceland ang nasa 216,000 na doses ng AstraZeneca COVID vaccine. Ini matapos pundohon para mientras kanasabing nasyon ang paggamit kan nasabing bakuna. Sigon kay Health Minister Bent Hoey, napighagad kan nasabing nasyon ang mga bakuna kaya nagdesisyon sindang ipanao ini.
Makakaresibin in 200,000 na doses ang Sweden, mantang 16,000 na doses ang Iceland. Napag-arama na parametras na suspender ang paggamit sa Norway kanasabing bakuna matapos ang report na may mga kaso ng blood clotting. Pigadalan ng unanindanin marhay ang nasabing report asin kuning kaso magdesisyon sinda na ibalik tulos ini. Unay balik tulos ninda ining gigibuhon. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Mga tugang sa detalyes po kayan. Kasabay si News Manager Mar de la Cruz. Paring Mar, good morning. Good morning, BP. Sinabi kan Department of Health o DOH ng Sangonyan dahil lisensyadong medisina para mabulong ang COVID-19. Alagad, may mga pigigibong pag-aatal o clinical trials para maraman kung epektibo ang mga bulong sa COVID-19. Ginawa nito ang kanahensya na ang pagsunod sa minimum public health standards asin pagbakuna kontra COVID-19 ang pinakamagayon na paagi sa ngunyan para maproteran kontra sa virus. Tarong pagirumdom kan DCGB asin kan DOH para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayarang. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:36 nin pag-aaga. Aramonta daw ang report sa kamugtakan kampanahon, hali po dyan sa Pag-asa Legazpi. Iyon, busy po ang linya kan Pag-asa. Sandali, check natin sa ibang linya para maaraman ta ang magiging sitwasyon kampanahon. Ngunyan pong aldaw. Wala, nag-BBC ang line ng Pag-asa Legazpi. Okay. Mientras tanto, mga tugang sa iba pa niya itong bareta. Business News. Business News. Pigkakarkulong maabot sa panibagong record high na 20.4 metric tons ang production in Paroy sa Pilipinas ngunya na taon. Masalangkaw ini kumpara sa 19.3 million metric tons na narehistro kan taon 2019. Sinabi ni Agriculture Secretary William Dar ng establing supply nin bagas sa rarom kan rice tarification law na katabang para mapagulan ang food inflation sa nakalihis na bulan sa taho kang kakulangan in supply nin karne. Base sa rice monitoring kan Department of Agriculture kan Abril 15 nasa 38 pesos sagod 50 pesos ang presyo kan kada kilo kang local rice asin 44 pesos sagod 52 pesos ang presyo kan kada kilo kan imported rice. 500 years of Christianity. Mga tugang sa satuya tabing balik tanaw sa 500 years of Christianity. Si Padre Pedro Pelaez ang pwedeng i-konsiderar na nagpasimono kan movimiento na tawanan ki importansya ang mga Filipinong padi asin gibuho na pantay ang sendang diretso bilang mga tagapamahala kan parokya sa irarom kan gobyerno kolonyal kang Espanya. Namundag si Pedro Pelaez kang taon 1812 sa Pangasinan, Laguna sa pag-agom o sa mag-agom na Don Jose Pelaez Rubio asin sarong Peninsulares na naging alkalde mayor kang probinsya asin Doña Josefa Sebastian Lozada sarong Kriolyo o Espanyol na namundag sa Pilipinas. Sa edad na 11 anyos, naging orphan si Pelaez kung kaya kinupkop siya kan mga Dominikano asin pigpa-eskwela sa San Juan de Letran dangan sa University of Santo Tomas kang taon 1833.
na ordinahan bilang padi si Pelaez asin na destino sa Manila Cathedral. Nagkapot ni manlalain na posisyon si Padre Pelaez poon sa pagiging diakono, kanonigo, magistral, secretary of the Archbishop, assistant rationario examinador, sinodal, kanonigo penitentiario, subdelegate of the Holy Crusade, treasurer, as in apostolic judge of the archbishopric. Kan magadan si Arsobispo Jose Aragorin kan Abril 18, 1862 na ilihir si Father Pelaez bilang vicario kapitular sarong posisyon na haros kalibel kan sarong ecclesiastical governor of the Philippines. Sa 500 years of Christianity. Yan po ang mga bareta ngunyan aldaw, mga tugang sa DCGB. News Express. Sinurat po ni the News Manager Mar de la Cruz, asin News Director Edwin Peralta, katuwang Salado Lokal Angel Mostasa. Yan ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. GB News Express. News Express. GB News Express. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Setup triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Setup new triple pack. Bili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Uy, 2 pesos? Ara mo igwa ka ng Great Taste Premium Classic kayan? 2 pesos sana kada sachet sa mong suking tindahan. Gibo sa 100% robusta beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na baryasa na. Barya lang, Great Taste na Premium Classic, tamang tabang at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic. 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na! Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GP at Pigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Si Juday po. And Luna. Mamis, kahit anong ibigay natin sustansya, sayang pag di na-absorb dahil mahina ang tiyan nila. Kaya Magnesto Grow na. The only one with Comfortis Grow, tumutulong para healthy ang tiyan. Kaya absorb nila ang sustansya. Plus zinc and vitamin C to help support immunity. With 3 balanced meals, yan ang kompletong Nutri-Chan. Choose Nestor Grow to grow happy. Nestagrow 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Sa pulugan payo asin kalintura, ang Biogesic, maasahan ng tibay, igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Sumali sa magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng kahit na anong Jim's Coffee products na may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre na may pangalan, edad, kumpleto address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilagay, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Sa July 24, 2021, magkakaroon ng preliminary draws kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos each mula Luzon, Visayas at Mindanao at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan may isang mananalo ng 1 milyong piso, 1 million pesos at 100,000 pesos para sa kanyang partner outlet. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for details. For DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2021. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy
on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Maggie Magic Sarap, may new triple pack. Maggie Magic Sarap, may new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Bili na! Savings up to 2 pesos versus buying free Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Ay, sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon-lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal. Yan ang nag-Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Namibidan sa albay, pinadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda. Padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas or makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ang tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, o sandali lang tamay public service digdi si Madam Ada Dizon. Sabi niya may pinadra sa kuya na na public service nawalat da po so so wallet at madali lang ay na nga nito so padra sa kuya. May kondata ito kung di say mandatabi ang na tricycle driver ang nasa kayan
or pasahero na nakakuha kang sadit na blue bag na may importanteng laog, nakikimahirak databi siya na may balik sa tagsadiri. Baka po pwede mag-upload sa 0917-517-8040 o kaya po digdi sa DCGB. Importante Honda tabi ang laman ka ito na color blue na sadit na bag o small bag. Baka po may nakapurot lamang dyan. Baka may nakapurot lamang dyan sa Indo o nakailing. Nabalat da sa tricycle. Di man lamang kon. Isa man daw nasa kaya na tricycle ka ini o pasayro sa tricycle na nakakuha man lamang kan blue bag. Nakikimahirak tabi ini si Madam Ada na maiuli tabi itong small blue bag. Duman po sa number na sa kuya na pinag-announce. Baka po pwede. Ulitin ko tabi sa number. Pakitext na lang po ka nakapurot 0917-517-8040. O kung bako man, tigin na lang po sa DCGB. Apodan ko na lang tabi ini na nagakaigwanin pakikimaherag tabi isa na may balik tabi an sa iyang bag na color blue. Importante da tabi ang laog kan sinabi ng bag. Okay? Bueno, mga tugang 7 minutos po bago mag-abot ang alas 7 ninaga. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. 여보세요. Si Jimmy, may report ka sa bago. May report ka sa bago si Jimmy. Sa Piodoranda angon yan, nagkakariribok, takadakul mga tugang kang nakapila na mga van, mga auto na pasiring duman sa Masbate, nag-arabutan ka sa bagong maga. Di man problema ko ta, mga tugang kon mauli na maagi dyan sa Piodoran. Kundi sabi ni Jimmy, kang in-interview mga tugang ang personang ito na nakapila duman, makaskas da tabi sinang nakakalusot mga tugang dyan sa border control sa Del Gallego, buda dyan mga tugang sa Kwan, buda dyan po sa may Agus Campulangi. Sabi ko nga na kay Jimmy, nga ko, ide ko aram ko ng Masbate, nag-require ki mga negative test sa COVID sa mga mauli nindang mga residentes. Kundi ang hapot dyan, tagwa da tabi kinagkakapirang nakikisabay, mga tugang na pinagagamit ang pasursugon o kaya pamasbate, kaya nakakalusot sa border control. Iningon yan ang pigigibang ko takipagikan gobyerno na masara mga tugang nga nag-uuruli. Tadi man ini pwedeng bawalan mo mag-uli. Taga dyan mismo, taga digdi sa tuya. Pero, dapat ko mag-agi sa magkakanigong proseso. Dapat ko mag-agi sa magkakanigong proseso. Kung araw kayo ng sitwasyon, padagos mga tugang ng dalangkaw ang kaso kan COVID, digdi po sa tuya na lugar. Ilingonin do. Good morning, sir. Si Sir Noel Ordonña, si Henry po sa DCGB. Ayo po, good morning po, DCGB. Good morning sa mga tagayan nyo, DCGB. Yes, sir. Kaurong ko mga tugang mo niya si Sir Noel Ordonña kang MD-RRMO sa Piodoran. May sitwasyon pa lang dyan sa Piernindo. Kumusta tabi ang sitwasyon mo niyan, Sir Noel? Dakuldaan nag-abot pa lang dyan ng mga nag-uruli sa Papasbate? Actually po, yung pag may problema ko niyan, yung nasabi ka ni tundag pa. Tundag ka nakahaging bagyo, tundag ka mga na-standard. Ano po? So, mga truck na halos takulo na truck, gatos na truck ang na-standard sa laog yung mga pa, bagal ni mga daw. Kanini nag-open na po sa biyahe, kanday na mga signal, dinagsa kami dito yung mga van. Okay. Opo, mga van. So, ang nangyari po, nagkaaragawan, gusto mainot LSI, gusto mainot ang truck. So, nagkaigwa po kasi bagong kinihit na problema. Tayo po mga van, nagalas gani kami,
na paano na yung mga ban, door to door na Manila to Luzon, Manila to Dimasakay, kaya nangyayari, door to door ang mga ban. Nahilig naman Clarado, nahilig ka, nahilig Kuluro. Opo, okay. Ano po yun ang gusto ko lang iklaro, ang Masbate, nag-required sinda ki negative result sa swab or sa saliva test sa mauruli sa May mga banuan po. May mga banuan na nag-aagad pa nga ni coordination muna bago nito magulit. Pwede. Opo. Kaya po dahil man kami kaya nagkunyan ang punto po agad tituran na kita yung mga taga-Masbate nakiagi man sila sa tuya. Correct. Opo. Kaya dahil man kami pwedeng magpindir kung mag-amat man ano man ang mga requisitos tayo ba naging rason makawalang sinasendang pagbiyahe. Kung maging rason may standard sila sa mga banuan. Kaya karoon pagtubod ni Gabi, sir. Karoon pagtubod ni na nagkaigawa kita checkpoint sa border. Iyo baga. Na paano? Kaya po nga nilagapot kami sa nag-agad mo na niya ako po, mismo ang PNP. Ang pinag-gibo pag-interview sa inda sa mga bangko sa bago, na dahil man na ka agad dumana sa inda sa border. Pangyayari sama. Gusto niyo tabi, Sir Noel, pag adakol bagang budang egang sa Del Gallego sa may Camarines Norte. Sa Agos. Buda sa Agos. Iyo po. Kaya kasabago, haloy na tigapot din doon sa Muya, tigapot kan sa gobyerno, anong gigimulat na kan siduran, manong digdit po sa mga medikal. Sa Muya pagtumod, kaya uminagi na naman, iyan na-check. Na-check na, di ba? Opo. Abo naman po saruon yan lani. Sa ilot sa rason ni, ini po pinirma mo, ini po makulang ini, nagsiservi sa mga taga-Masbate. Ini po, economic enterprise, kan sa mga munisipyo, na kung sa ilang parasira, hindi po nagdudok. Okay, Sir Noel, gusto ko, ano tatabi ang pigigibo sa enda pag-agi dyan sa mga border control checkpoint? Basta sindap pinaagi. Kaya kapag supiin pinani mismo, kaya ka mong darang. Maski medical, dahil po mga darang medical. Di lamang sindak nga niya hinatid ang kapeles? Adi ba po, di ba, may subtest sa mga mayayama, sa mga privado, na nakakaintindi. Alam, hindi po nakasakay sa mga room, dahil mo po. Pero po, Sir Noel, dahil sinda pigahagadan ki ano man na papeles pag-agi dyan sa mga checkpoint? Kung pigahagadan po, dahil pag-hiring ko na sa Muya. Iyo ano? Ano po? Kaya sabi ko nga ni, tarong bagay, kasali ko ng pinangangapudan, pagkusubon tayo itong sa border. Ano po? Dahil yan nakakabot din kundi nag-agenda. Gusto sabihin mo, Deki nga niya maski interview lamang o hagadan kung anong papeles para sinabay ko sa mga tanda. Nakakaalis ang daki direkta. Intinis mo nag-interview sa inda. Kaya niya buko man ma-accomplish me. Ano po? Kaya po nangyari ka sa baguan. Gini mo may win-win solution. Anong sinda bagong abot? Bagong abot sinda. Paano ini mga truck na 5 aldaw, 4 na aldaw nangyari din? Nasa po yan po, kilometro na hanggang sa Karatagan, nakahili na po sa highway. Iyo. Pero ano tawag, Sir Noel, yan na mga nakatrack na stranded dyan dahil lang kay BC, makakahali mo na daw? Ang ginay mo may po, pigwalat din sa mga bus. Okay. Pasahero lang. Medyo nalugi sa pasahero. Ang sa indang arkila hanggang sa indang lugar. Iyo. Pero ang konsenta dyan po, ang konsenta talaga dyan, paano nakakaagi kimakaskas sa mga border control? Iyo po. Kaya nga siguro, kung in kaso man, rason na sinda dahil nag-agi naman sa border, kayo nag-agi. Iyan ang hapot. Sinda uminagi. Pero, ano sir sa... Pero po, interview po, kan PNP. Interview po, sa border, sa checkpoint. Ayun. So, hinapot nito sa mga driver sa checkpoint sino nag-agi? Kasi mga pasahero. Kaya nakit sa Muya, bakit kayo naghahanap? Doon na hindi kami hinahanapan. Sige. I-report ko tabi ang Sir Noel sa Bicol IATF taon. Ipaabot sa IATF. Salamat po, Sir. Iwan po. Aloy binang pinangangapudan niyan. Ako na yun, ako nag-iisip na tayo kapapayaan. Iyo po. Nalulusutan sinda. Iyo po. Dahil ba ako nagsasahot, ramdaman mga panahon, mga maigos man sa yung mga tao yan. Kaya lang ba, ikaw kitik anihan. Panahon para hanapon, sa inyo. Iyo man. Dua man sa nabagay. Ang sakripisyo po,
kami. Iya. Oh, ini pong mga tawong ini sa mga driver kan ba na yan na door to door, nag-confirmar, nag-agisinda sa checkpoint mismo. Yes, sir. Desi na pigkakadang kipapeles. Nagpigkatakutan. Sir, nagpigkatakutan mo yan sa mga panahon. Ang pigkatakutan ko, bako na COVID. Ang pigkatakutan ko sa mga tao sa likod kan mga pangyayari nila. Matagagit ako. Iyo po, sir. Tama ka dyan. Tama ka dyan. Oo, tama ka COVID, dyan. hindi ako makalingkas. Kaya lang ini mga tao sa likod kaya nila nakakawalan kayo ng tinuran. Pwede ako madiskas siya. Oo. Okay. So, kamo dyan sina. Yan pigkatakutan ko. Iyo po. Iyo. Sa mga oras tabi. Hindi mairo kung dahil sa likod. Iyo. Pero tabi, Sir Noel, ang truck and auto o tao na naka-standby mo niya para magbalyo. Ang truck, narawala at mautsinda. 80. Opo, Sa mga door-to-door na van, pira po. Sa mga door-to-door po, dyan po, pig-patig, akumular man ginaray, di ko masabutan. Pero sa mga pasahero kasabago, iningat ko na, sa mga truck po na ako dyan. Tigtawan man ginaray, kilugan, kaya ni po, paano nag-revisar kami, kan mga truck, sa mga polisi po, inuton. Okay, available na mga kwan dyan sa kayang pandagat para sa Pamasbate? Ayaw po, ngayon po, ultimo ini, Santa Clara Shipping Line, ultimo na ini, ultimo. Ang karga ining ko niya na, 60 ang light car. Opo, okay. 60. Natawan yung prioridad sa light car. Grabe, okay. Sir Noel, mag-ingat po kamo dyan, ha? Ingat po kamo. Iyo po, bala na po kamo sa... Iya. Ay, di COVID, dating katalabat na tinuran. Nagiging big virus na mamati ningon yan. Ining virus kan kapabayaan, kan mga otoridad na dapat magmalap. Yes, sir. Okay, salamatan po, Sir Noel. Salamat po, salamat. Alright, dali mo na yan. Mga tugang, confirm tabi kang pamayo kang city disaster, municipal disaster coordinating council dyan sa Pioduran. Na so nag-arabot sa inda, mga tugang na mga door-to-door na mga naghatod din mga pasahero. So mga nag-agi dyan, pasiring sa Pioduran, makaskas dang nakakaagi sa checkpoint, sa mga border control points. Igabaga dyan na binugtak sa may, Santa Elena yan, sa Camarines Norte. Buda sa Ragay, boundary kan, ang Ragay sa may boundary ang kan Quezon, tayo gayaon dyan, so sa may in-between kaan. So last municipality kan Quezon, sa may Kamsur, naka-boundary. Nalingawan ko sungaran eh. Bako, igwa ki munisipyo ang Quezon dyan, nakatakin kan Camarines Sur. Nalingawan ko sa pangaran. Basta igwa dyan, sa may Ragay area. Tapos, mga tugang, pag abot pa sa Pulanggi, igwa pa ki-checkpoint dyan sa Agos. Ay siguro nga sa Kamsur, igwa pa eh. Yan pala, sa Kamsur pala, duman sa may Ragay na, sa Kamsur. Pag abot mga tugang sa Agos, Pulanggi, igwa pang checkpoint. Sabi ni Sir Noel na Ordonya, Deman nga yung nag-check na dado ma, pipagi na sa pag-agi kan bandro, diretso. Deman dakin, in-interview niya sa mga bus driver, sa mga drivers, kahit na mga nag-door to door. So iba daang mga nag-uruli, may mga papeles. So ibang mga nag-uruli, daing mga papeles. As required, mga tugang kan, ibang LGU, dumantabi sa Pioduran. Kung araw ka ng sitwasyon ta, paano nakita ka ini? Hindi naman lang po ako pangapunan po, sir. Sir, po ni? Sa MDR po, Kapitulan. Si Sir Noel Guerra ini, o doon niya? Opo, yun po. Sige, Sir Noel. Go ahead po. Go ahead. Invite po ako sa LTO. LTFRB na magdigdi po sa Just Niduran. Imbitaran ni po sindangan ni mahinig po rin sitasyon. Isos ko. Ano po? Yun lang po ang agad ni. Kaya magpa-istorya. Mas mga na sindan, makahiling ka sitasyon. Magpuan po kang inot. Dahil lamang niyang kinagpa-share po na taga-LTO, LTFRB? May nagduman po, nagtawid, nagdara kan mga electronic mask na duman sa Masbate.
Pero paano po ang sitwasyon? Dahil dyan ka-representasyon tabi, sir naman. Kaya po, nangangaburan kami. Tabangan man kami. Oh my goodness. Sige. Tabangan kami. Tawad po, apudan ko si ARD nato, Vincent nato kang LTO, para may paabot ako yan. Opo. Siguro po, batig, uutikan man sinda, kan sindang mga operatiba. Dapat talaga, sir, nachicheck iyan kang LTFRB. Kung yan, may mga papeles na legal na magbabiyahe. Iyo po. Diba? Arap na parang kung basta, roos na sa to yung gabantayan. Iyo. Ano po tayo, sir? May poderosong tao sa likodan kan kung nata nagiging araw ini kayo ni? Dahil man gayot yan, sir, madalagan kung dahil man sa likod. Iyo. Kung dahil sigari... mga maisok ka ni sa kuya. Kaya pulis yun sa kuya ko sa bago. Sabi ko, sige, patakita mo, ibang opsyon. Kung nabunin doon magtubod ka, patakalagan pilo rin, nagpilar ka mo. Mas, pagdadagitan ka pa, mas dagit sa imo. Medyo sa kuya pa, ba't daw hinahanapan ko siya? Yung pulis nga daw sa ako sa Dilgalyo, hindi siya hindi hinahanapan. Kaya medyo natakot ako. Medyo kinulban ako. Iyo. Sige sir, ipabot mo natin sa tiyo yan na concern mo ha? Salamat po. Thank you, alright. Noel Ordonya, mga tugang. Dahil mo na yan. Ang pagtubod niya, Ronald, igok yung mga tawong sa likodan, kan operasyon ka yan. Negosyo ba yan? Imagine 2,000 pesos? Ano ba yan? 2,000 to 5 gayon from Manila to Bicol? Ang pagtubod niya, may tawo na nasa likodan ka iyan na mga poderoso, kaya nakakalusot iyang kimakaskas. Ay, nako, Pilipinas, iba talaga tayo. Tagkawayan, ay yun, Tagkawayan. Sabi ni amigong Rick Mendoza, Tagkawayan. Tama ka, amigo. Nasa Mayragay area yan, ha? So, Tagkawayan, Quezon, mga tugang tabi. Tagkawayan, sabi kan mga texter, salamat ha, Tagkawayan area. Ilo pala so nag-text na sabi Tagkawayan. So may Del Gallego, yan ang boundary. Sabi ni Manayhel Masagin. Kaya po mga tugang medyo namumundo kita kang araw kan. Sa likod kang effort niya to gabos. Mga tugang na ma-check yan. Natayan ta nagiging maarog lugod ka ng sitwasyon. Ay, sige, pangyari. Amigo, maray na ka. Dahil na ako pagkaroon ng pangyari ko. Yes, sir. Oo. Kung yan, may standing order kita sa region na sa IATF Regional Office na hindi pagpalaugod. Simple yung baga. Iyo baga. Maski sabi yun na sa per munisipyo, pag dahing araw ka, dapat pagkakayon. Correct. May mga dapat may kumpleto kang papeles para marayan pagloob mo sa Bicol Region. Bicol. May munisipyo hindi nag-aanap, pero may IATF Regional Circular kita. Yun itong papasihan. Yun susunod na doon. Correct. Kaya ba kung may gumakangalas kung nata makaskas, sigal lang kang kaso kang COVID sa tuyang lugar? Ini pa. Hindi pa, amiga. May mga van. Tama itong si kunyang Mr. Ogon niya. Hanapan papilis kang dapat na opisina. Yes. Sultif, arbi man ko tapo del tiyo, nagbabantay man, takon dait, tikitan mo tulos. Tama kayo. Ang polis authorize mag-impose ki araw ka sa selected man sana. Yes. Baka man hanggang may uragon, sir, sa likodan kaan. Yan ang duda, baga. Yan ang duda eh. Sabi, sir. Thank you very much. Salamat ang busing. Thank you. Di ba? Ay. I-report ang taod-taod sa mga kwanta. Pangakala mo ay maginibo ang IATF ka yan. Pag nagluluwas na wara man kisay-say so pinaluwas na order kan gobernador, naigpitan ang border kanal bay. Iyo baga. Sabi ni si Kapitan Doy. Sabi ni kansa ko yung amigong doktor, that is the 5,000 per car questions. Sabi ni Doc Nats. Good morning, Mading Cecil. Happy birthday kay Pading Sem na Arcilia. Uy, Pading Sem. Good morning, Pading Sem. Sabi ni Mading Cecil, I love you, Agom. I love you ngay, Agom. Grabe man, sweet man si Mading Cecil kalaga kay Padi.
na Sem. O Pading, happy birthday mo pala ngunyan. Salamat na maray tabi madi sa pansit. Pansit sana Mading. Thank you happy birthday tabi Pading Sem. Happy birthday sa imo. Ingat ha. Ingat ha. Sabi ni Ninong Tabi Celso, checkpoint tabi ang trabaho na pig-check ang sasakyan kung may illegal na dara pati mga documents kung kampasero na kay puwanan. Dakol na checkpoint dyan, dapat bako ta military na check na dain na i-check sa next checkpoint. Time is not the essence during this checking of individuals because of the pandemic. Aha. Ang trabaho, pigi-check ang sasakyan kung may illegal na dara, pati mga documents, kang pasayro. Naka-human na human ka. Diba? Ay, sus ko. Good morning, Tabi Nong. Mabuhay ka. Tama ang point mo. Ano daw ko na yung bibugtak sa dyan sa checkpoint? Militar. Ano? Militar gayon? Salamat po. Ay, sus ko nakala. Is pangyari. Alas 7, just na pa lang. Salamat po. Goodbye. That's manang kitang daldal. Mabuhay po. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak.